Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para habaib, wa nakhussu khususon salèrana sè molja Al Habib Alwi, salèrana sè molja Al Habib Abdul Qadir, salèrana sè molja Al Habib Hadi, Al Mukarram Sahibul Ma'had Zainul Hasan Genggong, Al Mukarram Kiai Haji Agus Alik, wa yalihi Kiai Haji Maulana, Mudirul Jam'iyah Al Wali, Lora Haji Samsul Arifin, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'atè, segenap para masyayikh, para sesepuh yang hadir di atas pentas ini, yang sangat-sangat kami muliakan dan kami taati, kami iringi doa, atalallahu umrahum wa waffaqallahu qadrahum fi tuli hayatihim, amin. Hadirin wal hadirat pencinta Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada Bapak Kepala Desa beserta semua perangkatnya Desa Sumberlele. Nyo'on tolong ka Pak Tenggi, sabbhân masyarakat ampon mèlè sampèyan, mangkèn karè lagghu' sampèyan mèlè kolè'en kacang. Ghântènan, Pak Tenggi. Ghântènan. Coba Tenggi siap nèka, nèka. Kèng kacang sè bâdâ essèna essa'. Ghibâ molè an-nadhafatu, mon sè kosong essa' ghibâ molè nèka nyamana an-nadhafatu minal iman. Kèng mon sè ghi' bânnya' kacangnga bânnè iman, an-nadhafatu minal eman. Ghibâ molè ka bengkona bi'-dhibi'. Kèng saompama èbuwâng kanto bhunten Pak Tenggi ta' seddhi. Teptep nèka bâdâ pasukan kelompok lagghu' yang dipimpin oleh Pak Tenggi. Jhâ' kobâtèr. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, dân kaulâ tertarik mèrengngaghi kètab ghi' bhuru. Panèka kètabbhâ Kitabu Muntahar, non? Muntahasul fi Risailil Wusul ila Syamailir Rasul. Dân kaulâ tertarik. Dân kaulâ ta' andi' kètab nga' nèka. Kètab kaulâ compo' sabupet. Ri'-bâri'na mellè ngabi' 17.600.000. Bânnya' kètab kaulâ, kèng nèka ta' andi' kaulâ ghi'. Mandhâr moghâ bâdâ kasokanè bâgi kaulâ dhâggi'. Sè ta' andi' kaulâ. Bhunten, tako' jhâ' nèka maos kanto. Kaulâ andi' carèta jhughân, kèng ta' nga' panèka ta' penno. Ta' manglo. Mon Al Mukarram Kiai Haji Agus Alik ghi' bhuru nafsir Toha panèka adhâbu ta' onèng ka ma'nana. Mon dân kaulâ sangat sederhana. Sangat sederhana. Poko' orèng nèka lamon anyamaè ana', anyamaè abâ', mon lakè' nèka nèro Ghustè, asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâjhâl para habaib tèngalè. Dzurriyatur Rasul, sarè jhâjhâl asmana. Kamma bâdâ Habib Paimin. Habib sapa, kana'? Paiman, sobung. Mastè Habib Alwi, Habib Hadi, Habib Abdul Qadir. Pan-mapan, nèro asman Ghustè Allah, paling tidak asman Rasulullah. Nèka sè ètèro. Mangkana dân kaulâ mangghi'in dhâbu neng kètab Al-Adzkar An-Nawawi, "Khairul asma ma ubbida wa hummida." Nama yang terbaik panèka menurut Rasulullah, nama yang diawali mengandung kehambaan. Abduh, kalau tidak pujaan, Muhammad dan Ahmad è adâ'. Mon èawali kalabân Abduh, asmana kodhu dirangkai kalabân asman Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Abdul Karim, Abdul Wahab, Abdul Ghafur, Abdul Ghaffar, Abdul Syukur, Abdul Sakur, Abdul Somad, Abdul Aziz, Abdul Halim. Nèka asmana Ghustè Allah bâri' Abdu. Ta' ollè andi' ana' nèka langsung ènyamaè asmana Allah. Ta' ollè. Makè laèr tengnga malem Juma'at Manis. Sapa nyamana, yu? Laèr Juma'at Manis, yu. Kol 1, Lè'. Sapa nyamana? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haram. Ta' ollè. Makè terro dhâddhi rèng wali, ta' ollè. Karna asma Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ismun lidzatil wajibil wujud, nama dzat yang wajib adanya dan mohal sobhungnga. Wajib diadakan, abdu yâ adâ'. Ta' ollè mon orèng nèka. Kecuali asmana Allah. Amon ta' ngangghuy asmana Allah, ngangghuy Muhammad dan Ahmad mon bânnè asmana Allah. Sanèka, mon bânnè asmana Allah, jhâ' bâri' Abdu. Sapa nyamana? Abdul Poniman. Ta' ollè. Ta' ollè panèka. Cè' ta' ollèna. Abdul Furawi. Abdul Tonawi. Abdul Misdin. Abdul Misto, ta' ollè. Asmana Allah baru èbâri' Abdu yâ adâ'. Mon bânnè asmana Allah, paling tidak Ahmad dan Ahmad. Ngangghuy Ahmad. Ahmad, Muhammad, Mahmud, Hamid, ta' ponapa. Ca'èpon dhâbuna Al-Mukarram Kiai Haji Agus Alik ghellâ' asmana Rasulullah panèka yang tertera bâdâna neng raudhah è makam Rasulullah, è dâlem Kanjeng Nabi Madinah, wahidun wa mi'atani, panèka 201. Di antaranya adalah Misbah. Maujud, Beb, maujud, Beb. Bânnè bhâi-ghâbâi tako', Beb. Bâ mapan Misbah nèka, artinya apa? Lampu merkuri. Kèng mon protokol ta' kennal ka ghulâ, pas ro-moro manggil sala. Bâ, tarkem dâ' remma, cè' orèngnga tadâ'. Ghulâ nè pangajiân neng Glenmore Banyuwangi, ngentas Gumitir langsung pangajiân belok kanan. Hol Habib As-Satiri. È attas Gumitir nèka tello'an spanduk. Profesor Doktor Kiai Haji Abdullah Samsul Arifin. Kedua, Profesor Doktor Kiai Haji Musibah. Ghulâ. Misbah yâ lok musibah. Entar kencoro' ndhâ' kok. Ngawur, yâ. Makè ta' èbèrri' profesor apa yâ, dâ'? Ma' orèng nyembhân-nyembhân èbhântèngngaghi. Rèken kok bencana. Ngolok protokol, merangkap dengan doa akan disampaikan oleh Kiai Haji Musibah. Ta' ongghâ kok. Mon ghulâ ongghâ kan musibah ghulâ. Ta' ongghâ ghulâ nenneng. Ding ta' ongghâ abit 10 mennit nyèntarè. Jhennengngan Yai, jhennengngan colo'an jiyâ kopi ghulâ. Ngghi, ngghi, ngghi. Jhennengngan Yai, entar kop colo'an, ngghi, ngghi, ngghi. Ontong atokar bi' rèng ta' ngartè Madhurâ. Jhâ' anona kèkèt ghulâ. Ngawur, yâ. Nyama. Nyama nèka ngangghuy asmana Rasulullah. Dân ghulâ mangghi'in neng kètab Al-Kawakibud Durriyah, kètab nahwu, juz awal halaman 3, neng è tafsir ala Sayyidina Muhammad. Malaikat Malik nèka nyiksa dua pemuda di dalam neraka tidak terbakar. Èobbhâr, èghuring neng naraka, ta' èkello'. Disiram kepalanya dengan api neraka oleh malaikat Malik. Jangankan kulit, rambutnya pun tidak terbakar. Akhirnya malaikat Malik ta'ab, kesel, capek, lesso, mator ka Pangèran. "Ya Rabb, ya Tuhan kami, ada apa malaikat? Ada dua hambamu di dalam neraka, aku bakar tidak terbakar. Aku siram kepalanya, jangankan rambut, kulit, rambutnya pun tidak terbakar. Ini mau diapakan, ya Rabb?" Tegghu nèka, Ghustè, ta' èkello' bi' apoy. Sampè' èkompo bi' ghulâ apoy, pagghun ta' èkello'. Tasawat-rowat malaèkat. Lonca', toron ka naraka èntarèn. Tanya'aghi, sapa nyamana dan di mana alamat rumahnya. Toron. Malaèkat ètanya'aghi, "Sapa nyamana bâ'ân?" "Muhammad." "Bâ'ân?" "Ahmad." "Bengkona?" "Sumber Lele." Ngabbher malaèkat. Sapa nyamana malaèkat? "Muhammad, sèttongnga Ahmad, compo'na Sumber Lele, Probolinggo." Allah adhâbu, "Akhrijhuma minan nar." Pakalowar malaèkat Ahmad bi' Muhammad dâri apoy naraka. Percuma kau siksa, percuma kau sakiti, percuma kau bakar. Karena neraka asompa ka sèngko'. Kata neraka, "Demi Engkau, ya Allah, dan kekuasaan-Mu, Saya neraka. Kèng ta' sanèka naraka. Nèka kaulâ, kaulâ nèka, nèka kaulâ. La kadhung biyasa rè la. Kaulâ. Enca' naraka. Saya neraka tidak akan membakar, tidak akan menyakiti, dan tidak akan melukai kepada hambamu yang punya sebutan Muhammad dan Ahmad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, pa'-bapa' nèka atabâ bu'-ibu' sè lakè' sè dâ' Muhammad, ta? Dhâggi' dâteng pangajiân ghi' tajin mèra, tajin potè. Berri' Muhammad atabâ Ahmad è adâ'. Salamet dâri apoy naraka. Makè ta' bhâjâng, ta' pasa, ta' Jum'at, pendhânan. Ta' èkello' Muhammad, mon orèngnga potthon. Jâ-ghâjâ'. Polana lè' ghâbâyyâghi tajin potè, pètto' pas ètanya'aghi malaèkat, "Man rabbuka?" "Muhammad." Bân, ta' èpotto dhâggi'. Muhammad, Muhammad, abhâjâng, Jong. Ta' bhâjâng paghun èporpor. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagus, ngala'aghi ghellâ' dâri, mon èmondhudhâghi asmana Kanjeng Nabi nèka niyaddhâ sèttong, tabarrukan, nyoprè barokah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' di antaranya Rasulullah fil ardi Muhammad wa fis sama Mahmud. Kanjeng Nabi nèka neng è alam langngè' èkennal Mahmud, mon è bhumè Muhammad. Mangkana è dâlem Al-Qur'an, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Dzalika mathaluhum fit Taurati wa mathaluhum fil Injil, kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqih." Nèka lagu Sudais. Mekka nèka. Mon sanèka, "Muhammadur Rasulullah." Jember nèka. Jember, Pak Tenggi. Mon sanèka, "Muhammadur Rasulullah." Sumber Lèlè, ya. Tapè sè ta' ngajhi, mon sè ngajhi padâ bhâi. Mapan Muhammad Rasulullah. Ada kalanya Nabi Muhammad panèka èsebbhut asma Toha, Yasin, bâdâ Abdullah. Toha nèka dân kaulâ mon nyongngo' neng è tolèsanna Kiai Nawawi bin Umar Al-Bantani, è dâlem kètab Nurud Dhalam, nèka sederhana, coma cè' sederhana, non. Sederhana. Toha, atto' nèka sanga', aha nèka lèma'. Lèma' tamba sanga' sanapa? 18, sanapa? 14, berarti Rasulullah bulan purnama. Mon ma'na aslina, ta' onèng nyongngo' komus dân kaulâ, ghuru adhâbu ma'nana bingong. Mè' nyamè bingong, Rasulullah nèka ta' bisa èsifatin bân ulama. Rasulullah mon apolong bi' rèng lempo, lempowan Kanjeng Nabi. Apolong bi' rèng tèngghi, tèngghiyân Kanjeng Nabi. Apolong bi' rèng ghântheng, ghânthengngan Kanjeng Nabi. Dhâddhi ulama bingong ènyamaè Toha. Mon kaulâ bân sampèyan kan ta' rowet, apolong bi' rèng kèr-kèr, kèr-kèran. Polong bi' cabul, cabulan. Polong bi' rèng celleng, cellengan polè. Ta' rèpot. Pas ènyamaè Toha. Rèng ghi' kènè' èolok Toha. Rajâ sakonè' bi' kancana èobâ, Taha. Dâmma ha, Taha. Atanya nasè' kamman, "Massa', Bu'?" "Mattaha," jân. Rapa'. Apaan, Beb? Saporan. Nèka ta' bârâta pidato nèka, ta' onèng dâpa' kamma nèka, pon. Asman Rasulullah, Yasin, bâdâ sè adhâbu ghellâ' dhâbuna kèyaè, "Ya insan." Bhender. Nèka neng tafsir Yasin, tafsir Hamami, bânnya' nèka tafsir Yasin panèka. Bânnya', cè' bânnya'an, iyâ, iyâ, nida, essèna insan. Ya insan, hè manossa. Bâdâ. Nèka asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan tabarruk ngangghuy asmana Ghustè Rasulullah. Jhâ' nèro rèng kona. Rèng kona nèka mon anyamaè nyama, noro' kalaèran. Maklum, karna rèng kona ta' kennal Qur'an. La ènyamana, "Lamma qama Abdullah," ta' ngèdhing ka dhâbuna Abdullah Al-Qur'an. Dhâddhi noro' kalaèran. Mon laèr Jum'at, lakè' langsung nyamaè Jumadin. Berarti kalaèran Jum'at. Mon binè' Jum'ati. Alè'en polè binè' Jum'iyah. Sala, ta' sala, korang teppa'. Korang teppa', mon nyalamettè kalaèran, tako' èkaloppaèn. Mon satto, satuman. Mon binè', satumi. Mon paiman, mon paèng lakè', paiman, mon binè', paèna. Mon eppon, poniman, mon binè', ponima. Ta' sala, kèng korang teppa' sanèka, lè. Ta' pernah ngèdhing nyamana orèng ngajhi lambâ', mon mangkèn kan di mana-mana ada semaan Al-Qur'an. Iyâ, makè ngèdhingngaghi Qur'an, ngala'aghi Qur'an, pateppa' jhâ' bân-sarombân, jhâ' ngawur. Bâdâ orèng ngala' nyamana neng Qur'an sekedar ngèdhingan, ollèna èdhingan. Sè binè' laèr, sè lakè' ajhâlân pas ngèdhing orèng maca Qur'an, "Inna Fir'aun." Sapa nyamana ana', Cong? Fir'aun. Moh, ma' nyamaè Fir'aun, bâna. Arapa? Ratona rèng kafir, bâ Qur'an rèya nyan. Bâ makè Qur'an mon rèng kafir. Atanya kaadâ' ka para habaib, para kèyaè panèka, dhâddhi èbeccè' kaadâ', ètasrif bi' kèyaè, aslaha yuslihu islahan. Sapa nyamana ana' bân, sapa? Lakè' binè', binè' lakè'. Ngala'aghi isim fa'il aslaha, musleh. Sanèka. Sapa? Bâ'en? Binè', muslehah, bherri' ta' budina. Potos, pon. Ana'na bâ'en? Hamid. Bâ'en? Binè', Hamidah. Kèra sanèka ta' wat-wat. Bâ'en? Mahmud. Bâ'en? Binè', Mahmudah. Èkèra dâ' malolo. Ta' wat-rowat. Iyâ, jhâ' atanya ka tad-ustad sè bâk ngor-longoran. Sapa nyamana ana'na? Kè' nyamaè kèya, nyo'on ka sampèyan. Dhu ètasrif kaadâ'. Tong tong ayu tong tingu tong tongan wa ting tongan wa motong tongan. Fahuwa motong tingon wa dzaka motong tongon. Tong ting, nyamaè tong ting, Jong, jân. Gendheng, jân. Makè la ahli sorop, rèng para nyamana orèng nyamaè tong ting. Eppa'na Pa' sapa? Pa' Tong Ting, dhu lebur, deh. Tabarrukan ngangghuy asmana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâ, jangan dikira, yu. Jhâ' kèra. La jhâ' pan-mapan, nyamaè Poniyem, kalaèran Pon, ta' kèra dhâddhi ma' nyaè. Jhâ' putus asa dâri rahmat Allah. Berapa banyak putranya petani dhâddhi muballig, profesor, doktor dhâddhi muballig. Allah mon ghâdhu ngangka' dârâjhâddhâ, sèra salang-langnga. Pas kabhendherrân ana'na nyamaè Poniyem. Payonjhâng neng Al-Wali. Pas èpanggil bi' protokol. Ceramah yang agama, merangkap dengan doanya, akan disampaikan oleh Profesor Doktor Ibu Nyai Hajjah Al-Mukarramah Poniyem. Dina ramè ka ta' binè Poniyem, jâ. Makè la doktor la, jâ, iyâ. Doktor la doktor. Mon Poniyem enjâ' kok. Sapa, Kè Misbah? Kè Misbah, bâlâkèn Poniyem. Adhu, ta' nyaman. Ta' cocok. Pamapan, pateppa' ghâbây nyama. Jhâ' bân-srombân. Jhâ' ngawur. Jhâjhâl ghinggung. Pasèra sè ta' mapan. Kabbhi bhâghus. Sokorajja, bhâghus. Nurul Qadim asmana bhâghus. Nurul Jadid bhâghus, asmana kabbhi dâri sè seppo sampè' ka durriyat nèka pan-mapan kabbhi. Sobung kaulâ ta' mangghi'in. Sapa? Lora Paiman. Adâ. Maaf, Paiman. Maaf, Paiman. Bânnè bâ'na sè sala, eppa'na sè sala lambâ'. Jhâ' sa'-bângaso', Man. Bânnè bâ'na sè sala, eppa'na lambâ', atabâ orèng sè nyamaè. Bâdâ sè nyamaè Mellas. Sapa nyamana, Bân? Mellas, enjâ'. Santrè kaulâ mangkèn nèka sè nyama Mellas bâdâ. Mellas. Eppa'na dâteng tanya'aghi, "Mè' nyamaè Mellas makè ana'na?" Sè laèr sobung orèng sakalè kèya, enjâ'. Bâ. Iyâ malarat dhâddhina orèng, iyâ, mungkin. Wa' du'an bi' duwâ' kon rèng binè'. Empèyan ka kamma, ka sabâ, yâ. Pas ènyamaè, Mellas, yâ. Iyâ, la ta' apa-apa, la. La terserah. Maklum, jhâ' rèng ta' kennal bahasa Arab, ta' kennal bahasa Al-Qur'an, ta' kennal bahasa sholawat ad-dibai, ta' kennal. Ngawur aghâbây nyama, samettona lèsan. Yâ ta' ponapa pon, dhiyâna pon, dhâri sapora Mellas, yâ. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, nèka Al-Wali adalah majelis Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap majelis Al-Wali panèka diadakan sè èsebbhut tablig akbar. Nèka bâuna majelis nèka ongghâ, dân kaulâ mangghi'âna neng kètab Targhibul Musytaqin. Cintana orèng sè kangen atèna dâ' ka Rasulullah. È dâlem èterrangngaghi, setiap diadakan Majelis Al-Wali nèka okos dâ' attas, kalowar okos, bâu ra'om. Dâpa' ka langngè' ètanya'aghi bi' malaèkat, "Ma hadzihir raihah? Bâuna apa rèya?" Èjâwâb, "Hadza raihatul makan." Arè kennengnganna-kennengngan yusholla fihi 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sè èbâca shalawat attas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ra'om bâuna dâ' attas nèka. Dâpa'. Jhâjhâl mon ajhâk mandi maca shalawat, apolong, ta' rèng ra'om. Èlang. Lobâr. Sampè' Kanjeng Nabi è bâkto panèka, è bâkto Isra, è bâkto Mi'raj, èparèksanè bân Ghustè Allah. "Ya Muhammad, limanis sama? Langngè' andi'na sapa, Muhammad?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Laka ya Rabb, kaagunganna ajunan." "Limanil arsyu? Aras andi'na sapa?" "Laka ya Rabb, kaagunganna ajunan." "Limanil jannah? Sowarghâ andi'na sapa, Muhammad?" "Laka ya Rabb." "Limanin nar? Naraka andi'na sapa?" "Laka ya Rabb, kaagunganna ajunan." "Limanil ardu? Limanil jannah? Limanin nar? Kabbhi andi'na sapa?" "Kaagunganna ajunan." Terakhir Allah atanya, ta' èjâwâb bi' Rasulullah. "Liman ana ya Muhammad? Engko' andi'na sapa?" Fasakata Rasulullah, neng-enneng Kanjeng Nabi mèndel. Tanya'aghi polè, "Engko' andi'na sapa, Muhammad?" Neng-enneng polè Kanjeng Nabi. "Liman ana ya Muhammad? Engko' andi'na sapa?" Karena Kanjeng Nabi ta' ajâwâb, Allah sè adhâbu, "Ana liman yusolli wa yusallimu alaika ya Muhammad." Engko' rèya andi'na orèng sè lebur maca shalawat dâ' ka bâ'na, Muhammad. Mangkana orèng mon lebur maca shalawat, bèrès, ta' kèra èsèksa, ta' kèra èsèksa, ta' kèra èsèksa. Kènyaman bi' ghellâ' tako', naraka tako'. Kènyamo Muhammad bi' Ahmad la tako', napa polè orèngnga? Masya Allah, nèka dâri moljâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan torè pabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng, lambâ', yu. Bâdâ orèng binè' atanya ka Kanjeng Nabi, marèksanè, "Dullani ala amalin yudkhilunil jannah." "Ya Rasulullah, tunjukkan kepada kami suatu amalan yang dapat mengantarkan kami, memasukkan kami ke dalam surga." Kanjeng Nabi adhâbu, "Sholli alayya asyran idza asbaha wa asyran idza amsa, tadkhulinal jannata min ayyi babin syi'ti." Shalawat bâ'na rèng binè' ka sèngko', ghu-lagghu 10 kalè, lem-malem 10 kalè. "Tadkhulinal jannata," maso' bâ'na ka sowarghâ, "min ayyi babin syi'ti," lèbât labâng dimma'a panyan bâ'na. Up to you, wis terserah. Arè bahasa Sumber Lele, arè. Shalawat, shalawat. Palèman. Dhing palèman maca rèng binè', "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ghu-lagghu 10, lem-malem, sore, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." 10 kalè, 10 kalè. Dhing ollè tello arè èsettop bi' sè lakè'. Ambu, Lè'. Sapa Muhammad, Lè'? Ya, Muhammad rè nabi akhir zaman, Ka'. Sè bhâkal aberri' syafaat ka engko' bân ka bâ'na, sè bhâkal abhilâ engko' bi' bâ'na lagghu' dâri sèksana Allah. Sapa jiyâ? Nabi akhir zaman, Ka'. Ta' ngèdhing kabhâr, enjâ', ya. Dhâddhi, makè rèng Mekkah ta' ollè hidayah, ta' ngèdhing kabhâr. Akhirnya napa nyana rèng lakè'? Ta' bisa. Jhâ' sallallahu ala Muhammad malolo bâ'na. 50-50, saparo-paro. Mon ghu-lagghu bâ'na sallallahu ala Muhammad, kèng mon sore ka engko' bâ'na sallallahu ala Mas'ud. Sè lakè' nyaman Mas'ud. Ngoca' sè binè', "È dimma bâdâ sallallahu ala Mas'ud?" Adâ', Ka', nya. "Bâh, bâ'na lebbi cinta ka sapa, ka engko' bân ka Muhammad?" "Ya, terros terrang, Ka', maaf. Engko' lebbi cinta ka Muhammad. Karena Muhammad rè sè bhâkal aberri' syafaat ka engko' bân bâ'na è dhunnya bân akhèrat. Tanpa syafaat Muhammad, dâri dimma kita akan masuk surga? Dan kepada siapa kita akan mengadu kalau kita disiksa oleh Allah?" Enca'na rèng binè' nèka. "Bâh, mon dâ' iyâ patè'na Muhammad." "Bâh, jhâ' ro-moro patè', Ka'. Apa sè èandellaghi bâ'na? Pedhang?" "Bâh, la jhâ' entar. Muhammad ro bânnè sekedar nabi, tapè pendekar, Ka'. Mon ta' èpeng-kèpengngaghi bâ'na marèn." "Iyâ, ta'?" "Bâh, la jhâ' ghâjâ. Entarè la ngoddi mon ta' parcajâ." "Iyâ, tapè ghibâ pedhang, enjâ' ta' èyorot tapè ko'." Dhâddhi nyamè pedhang. Atanya, "Ya Muhammad, anta kahin. Ya Muhammad, anta sahir. Bâ'na tokang sèhèr. Bâ'na dhukon. Tang binè mabu' ka bâ'na, ghu-lagghu sallallahu ala Muhammad, lem-malem sallallahu ala Muhammad. Mabu' ka bâ'na, soro maca sallallahu ala Mas'ud ta' ghellem." "Sapa Mas'ud?" "Engko'." "Pajhât tadâ' sallallahu ala Mas'ud, sè bhender sallallahu ala Muhammad." "Mon dâ' iyâ bâ'na èpatè'è bi' ko'." "Neng jhâ' èpatè'è ghâllu. Binèna bâ'na jiyâ cinta apa enjâ' ka engko'? Mon ta' cinta, engko' èpatè'è bâ'na kan konyol ko'." Ko' atanya, "Cinta apa enjâ'?" "Cinta." "Arapa, apa buktèna?" "Ghu-lagghu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10, lem-malem sallallahu ala Muhammad. Soro maca sallallahu ala Mas'ud ta' ghellem." "Dâ' iyâ bhâi la. Molè bâ'na ka bengkona." "Nganu apa?" "Nyarè kaju satrek." Terros, bakar. Kasih bensin, bakar. Begitu api berkobar, koca' binèna bâ'na. "Lè', bâdâ salam Muhammad. Mon bâ'na pajhât cinta ka Muhammad, bi' Muhammad satèya soro alonca' ka apoy. Berarti bâ'na cinta ka Muhammad." Iyâ. Molè, kodhuna rèng lakè' ghendheng. Èsoro ngobbhâr sè binè' ghellem. Mapolong, nyarè kaju. Entar ka Tiris. Ollè satrek, ètotta' neng è adâ'na, èobbhâr pasèng bensin. Begitu api berkobar, èkoca', "Lè', bâdâ salam Muhammad." "Apa nya'na, Ka'?" "Mon bâ'na pajhât cinta ka Muhammad, bi' Muhammad satèya, buktikan bâ'na alonca' ka apoy. Mon alonca', berarti cinta. Mon Muhammad sè nyoro, Ka', alonca' ko'." Sallallahu ala Muhammad, lonca', bleng, nangès sè lakè', matè. Matè. Matè tang binè, kan. Potton, potton. Begitu api padam, blek, kalowar sè binè', pèpèna bâdâ taèna lala'. "Bâ'na, Lè'?" "Iyâ." "Ma' bâdâ taèna lala', Lè'?" "Sallallahu ala Muhammad." "Bu, alis ma' melkong, Lè'?" "Sallallahu ala Muhammad." "Ma' morka', Lè'?" "Sallallahu ala Muhammad." "Ma' jân raddhin, Lè'?" "Sallallahu ala Muhammad." "Oh, bunte' kello', Lè'?" "Sallallahu ala Muhammad." "Anon, Lè'?" "Sallallahu ala Muhammad." Adâ' sè èkello' sakalè bi' apoy. Apa yang terjadi? Sè lakè' ngoca', "Mon satèya, Lè', bânnè ghun bâ'na sallallahu ala Muhammad, ghân satèya engko' sallallahu ala Muhammad. Jangan diganggu gugat, sallallahu ala Muhammad." Ongghâ ka bâbâjângan, langsung wirid, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Sahar samalem ta' kalowar sakalè, "Sallallahu ala Muhammad." Sè binè' mènta bherrâs, "Pèssèna, Ka'?" "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ana'na mènta bâlânjhâ, mènta sango, "Sango, Pa', è." "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Adâ' sè èèdingngaghi. Terro ta' èkello'a. Sallallahu ala Muhammad. Akhèrra tanya'aghi bi' sè binè', "Cinta, Ka'? Cinta? Bânnè maèn rèko. Mon ta' parcajâ, ngobbhârraghi kaju." Ngobbhârraghi bi' sè binè' sasaon. Bânnè satrek. Èpasèng nya'gas. Tèng la èkello', bek, glebbek, glebbek, glebbek. Sè lakè' èolok. "Kalowar, Ka'." "Yâ." "Lonca', Ka'." "Neng kaadâ'." Apoy rè. Ta' ghellem sè lakè'. Anapa? Ta' hoso', ollèna ngoso'. Akhèr dipaksa, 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 sallallahu ala Muhammad. Alonca' sokon, èkello' bettessa. "Ma' èkello', Lè', bâ'na ta' hoso', Ka', ta' cinta ka Muhammad bâ'na, Ka'. Mayu ghibâ ka Nabi Muhammad, èghibâ ka Nabi Muhammad dengan kekuatan mukjizat Allah, sallallahu ala Muhammad, bi' Kanjeng Nabi, wallahu a'lam, èdhâbuwâ ponapa ta' ngartè, ègeppa' bi' Rasulullah. Bherrâs. Bherrâs. Padâna lambâ' ghulâ kan tokang sonnat. Kan onèng tokang nyonnat ghulâ. Nyonnat ollè na'-kana' tello', sè empa' nèka pas na'-kana' prabâ entar ka compo' asonnat, ta' ghellem ghulâ. Akhèr bi' ghulâ pas èkosot. Ta' siap nyonnat, karna rèng binè' mènta sonnat. Wah, nyonnat dâ' remma rè dâ' ko. Akhèr ghulâ ambu, pas todus ghulâ. Rèng binè' nèka wajib sonnat coma li mutlaqi ismi. Coma nyaman saja èsonnat, ta' osa èketthok. Mon rèng lakè' kodhu ketthok, mon rèng binè' kor la nyaman èsonnat. Dâ' remma, kerrèk. Ngangghuy apa? Amplas. Mon tadâ' kèkèr. Mon tadâ' salasar kaju rowa. Mon ko' soro nyonnat ta' tao. Dâ' remma, ghulâ ta' onèng rassana nyonnat. Ghulâ pon onèng massa'na, yu. Ghulâ nomer antanna la. Ta' tao sapa lambâ' sè nyonnat. Jarok-ngerok. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ lambâ' cangkolang. Ghi' amaènan penca' ghulâ lambâ', amaènan penca'. Lambâ' ghulâ pengko jâ. Bâjâna bâli ka pondhuk ajhâr penca', sampè' ghulâ tamper bi' ummina ka katok. Tamper, mara tangkès, nyane tangkès dâ' remma jâ' ghulâ. Tamper, lorga ghighi salajâ ghulâ. Lorga mè', dinna ra cothot, la cothot. Engko' ta' terro andi' ana' tokang penca'. Ngajhi, bân. Ma'lè teppa' ibadah ka Allah, jâ. Èngghi. Jhâlân ghulâ. Dâpa' ka pondhuk, èajhârin kètab marè nahu, sorof, fikih, dan lain sebagainya. Pas ghulâ terakhir mellè kètab nyaman Manba'u Usulil Hikmah, karangnga Imam Ali Buni, nèka nyaman kètab dhukon. Kètab dhukon. Tako' ta' nemmo sè èkakan è compo' dhâddhi ajhârâ dhukonin. Ma' katemmo bi' amalan, bi somsomi tomtomin wa finnari waddiya. Nèka ghâbây tambhân rèng sakè' ghighi. Soro tolès ka tanang sè kangan, pas soro serrop, pas tamperraghi ka rèng sakè' ghighi. Nèka bârâs. Dâpa' ka compo' molè langsung masang plakat ghulâ. Dokter spesialis gigi. Satu 25.000. Ghenna'. Ollè 2 bulân, pas dâteng. Dâri dimma, Cong? Dâri dâjâna. Bân, dâri tèmorra. Bân, dâri bârâ'. Apa sakè'na? Ghighi. Bân maso' kaadâ'. Maso' kaadâ'. Sè sèttong. Sè duwâ' adântè' è lowar. Baca bi' tolès bi' kaulâ, "Bi somsomi tomtomin wa fin nari wad diya." Pas ro maddhem bi' kaulâ. Maddhem. Nganga. Malè ta' peddhâng cè' tamper. Tamper bi' kaulâ sakalèan, sakè' sèttong ghâghâr tello'an. Acerrèng, "Adhu, sakè'." Sè adântè' è lowar buru. Ta' atamba. Sèng marè atanya ka kaulâ, "Sanapa, Kèyaè?" "Pètto' lèma'," kaulâ. "Enca'na saghâmi', sè duwâ' buru," kaulâ. "Bâ'na ghântè'èn." Sapa soro ta' pasanta' kowe, kaulâ. Jhârâng bânnè dokter spesialis. Tamper bi' kaulâ. Alhamdulillah, ngantol. Adhu, bânnya' nèka carètana. Adhu, padâ terrossaghi lanjhâng nèka. Lanjhâng, lanjhâng. Cè' lanjhâng. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, sè penting kaulâ bân panjhennengngan tanamlah rasa cinta, betulan, betul-betul cinta atè panèka dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè palèng kaulâ nyo'on dâ' panjhennengngan, dâteng dâ' ka'dinto, longghu pasèpa', Aonjhân ta' ponapa, ta' ponapa, enca'na Imriti, "Fa usribat ma'na dhamiri sani, fa uribat fil hani bil alhani." Ta' masalah. Ayu cinta la èkaloppaè dhâgghâr abâ' nèka dhâri cintana dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamen pacè' cintana. Orèng mon cinta ka Kanjeng Nabi, saya yakin, mon dâpa' ka sakaratul maut, sekalipun sakè'na dhâbu' nyabâ kaya apapun, tapè Rasulullah dâteng noghi kaulâ bân panjhennengngan. Sè sakè' èlang sakè'na. Anapa? Rasa gembira hati dan makrifat ngabâs dâ' salèrana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sadhâjâna kalabân syafaat Rasulullah, rahmat dari Allah dan kaulâ panjhennengngan matè dalam kabâdâ'ân husnul khatimah, mèghbâ kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Mungkin panèka bhâi yang bisa saya sampaikan, doanya, dan kaulâ lastarè ka'dinto langsung ka Lirboyo, Kediri. Lastarè ka'dinto. Nyo'on du'ana, mandhâr èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ bhendher paparèng dâri Allah, mon bâdâ salana, ka'dinto karna kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila subulis salam. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.